Tuni a vial lina in ah People Choice Award le top ngana mate, tuate telkhia ding a, tua khit ciangin ah thudotna le dawnna zong om lai ding i cih hong theisak nuam ing. Okay, tuni in ah People Choice Award a ngah pen kua hiam cih en zong thei nuam ta ahih manin ah. Okay, People Choice Award Zolia pan kipan ni maw? A ngah pen, a ngah pen, a ngahte pha pho i lak thei dia. Okay. Number 7, Cing Lam Kim. Maryland, Washington DC panin ah mat 2200 tawh hong ngah hi. Khutbetna tawh na muaksak un. Alright. Tua khit ciangin ah Zotang a ngah kua hiam? Kong nambat 5, Peter Lian, Indianapolis panin ah mat 1660 tawh hong ngah hi cih hong theisak nuam ing. Hih tani pen People Choice Award mipite telna hi. Khutbetna tawh khatvei lai muak lai ni. Hih lai-ah lasawng piasak dingin ah ED U Sawm Lian tawh U Lun Voi tawh, Nu Lun Voi tawh maw tawh a sam hi pah ni. Khutbetna tawh na muaksak un. Lasawng piaksak ED U Sawm Lian tawh Nu Lun Voi tawh lungdam mahmah hi. People Choice a ngahte zong lungdam hi. Amau tani pen top 5 sungah lutsuak ta hi cih hong theisak nuam ing ei. A nung, hih lai-ah tawm na om lai un la tun. Top 5. Top 5 mate, tel thei ta ding hi. Ina hong theisak nuam ing. Tua manin ah top 5 kuate ngah hiam cih na lungtang uh a dungdung a daidai ta uh hia? Okay, hih lai-ah hehpihna tawh ka lawm Niang in ah min khat maw tawh lawmte min khat hong simsak ding hi. Could you please open the mic right here because we would like to announce the winner. Okay, we are ready. Niang i kuan ngan hiam? Ya, Hau Lun in hong samsak ding. Kong nambat 1, Tang Lian Sian Tung. Kong nambat 1, top 5 ah a lut hi, Zotang, lungdam. Hih lai-ah a mai-ah hong ding pai inla. Zolia, Zolia a ngah kua hiam? Kim Nu, hehpihna tawh hong simsak in. Siamah Niang in hong simsak ding hi. Kong nambat 5, Thang Sian Nem. Wow! Kong nambat 5, hehpihna tawh hih munah na lasak un. Lungdam ei leh. Alright, tuni-in ah a top bangzah kisam lai? Okay, min sim suak lai ni maw? Niang i hehpihna tawh min a dang khat hong sim lai in. Kong nambat 7, Lang Thawn Thang. Kong nambat 7. Hey! Kong nambat 4, Man Chan Lun. I lunggulh mahmah hi maw tawh, hih lai kong nambat 7 ong ngah hi, lungdam huai mahmah hi. Nau Kim Nu, you ready hiam? Hey. Kuan ngah hiam, Nau Kim Nu? Pa Suan Mang in hong simsak in cei. Kong nambat 4, Lia Man Khan Lun. Hey! Kong nambat 4. Na sia lua, na sia lua. Okay, a dang khat. Lawm Niang i koi a om a? Here, ready. Hih lamah, na mai lamah. All right, here. All right, all right. Who's the next winner? Kong nambat 6, Dal Sawm Lian. Kong nambat 6, Dal Sawm Lian. Na sia lua, na sia lua. All right. Nau Kim Nu, a dang khat nong simsak thei dia? Pa Mun Pin simsak in cei. Kong nambat 3, Man Deih Cing. Hey! Lungdam huai ei. Tun top lina ngah ta mate. Tun top ngana ding hi ta hi. Niang i kua a le next? Hia, Siamah Victory Lun Pin nong simsak in cei. Kong nambat 3, Gin Lian Tuang. Hey! Na sia ei, na sia ei. Alright, a tawpna Zolia top 5 sungah a lut. Kua hi ding hiam? Kawng nambat bangzah hi tam, hehpihna tawh hong simsak in. Kawng nambat 2, Kham Lun Niang. Na siat lua, na siat lua. Khatvei lai top 5 sungah a lutte khutbengna tawh muak ciat ni ei. Lungdam ei le, top 5 sungah a lut nai lo lawmte tungah zong lungdam hang maw taw. Amau zong hehpihna tawh stage nungah na dinsak un na, hehpihna tawh hong thum ing, hehpihna tawh a nunglam ah maw taw na dinsak un. Lawmte khutbengna tawh muak ciat ni ei le. Top 5 te hi la na om un la, tuni-in ah top 5 te maw taw, Zolia Zotangte ngah ta hi hang. Tun thudotna le dotna om ding a, tua khit ciangin ah top 3 kitelkhia ta ding hi. Could you please turn the mic on for the judges? Okay, thudotna dotna om ni hi manin ah, la judge te zong sam hi pah ni. Khutbengna tawh na muaksak un. Tang Peter Lian, People Choice Award maw, na ngahna hangin ah hong lungdampih ing ci hong ngen masa nuam ing. Kei zong ka lungdam. Ngaihsutna khat maw, tua question kong dot ding pen nang i na lungsim ah na ngaihsutna khat hong dong nuam ing. Zomite kithutuak takin lawng khatin i pai theih nadingin kisam na sak teng nong gen thei dia? Hong gen thei mah ning. Nambat khatna ah Pasian thu thei masa le hang maw, i vekpi-in ah Pasian thu thei mah ngei. A nihna ah thutuak takin ah makaite thu mang ding maw, makaite thu. A thumna ah citak ding, tua ciang lungduai ding, tua ciang i vekpi-in ah ki-it ding. Tua teng hi leh luang khat suak thei ning, ka lungdam. Lungdam ei. Kawng nambat 7, Lia Cing Lam Kim. Lungdampi mahmah ung ei. Tu laitak Zomi khat na hihna tawh Kawlgam bup level ah MP khat hi lecin Zomi le Zogam a dingin bang na sem tam? Kawlgam ah union level tawh MP makai khat hi leng ka sep ding, ka sep masak ding nam nih om hi. A masa in ah hawkguam bawl masa ning. Wow. A hangin lampite hoih lo, lampite hoih pipi bawl hangin ah hawkguam hoih kei leh lampite kicim pahpah in a sawt vei kikhan lo hi. A nihna, a nihna, meite hoihtak i kingah theih nading hanciam ning. A hangin meite hoihtak Zogam ah kingah hileh sum nei zaw deuhte in meitha tawh a nung huan ding a, singkung lopate hong hing kik in ah i Zogam hong nim kik in a ngetlawm mahmah ding hi. Lungdam ei. Lungdam, siam lua. Kawng nambat 1, Tang Lian Sian Tuang. Zomi Khawmpi USA a kibawl masakna mun koi lai hi a, bang kumin kibawl a hiam cih nong gen thei dia? Gen thei mah ning ei. Zomi Khawmpi a kibawl masak pen 2010 hi-in Columbus ah hi. Mah nei, lungdam mahmah ei. Lungdam ei. Kawng nambat 5, Lia Thang Sian Nem, mai nong paisai diam? Na mel la hoih mahmah ci leng. Lungdam ei. Mi hoih suah theih nadingin a bangteng kisam in na om a le? Mi hoih khat suah theih nadingin a bangteng kisam in na om a? Mi hoih khat i suak theih nading pen khatna Pasian zahtak ding. Nihna ah i nute pate patana tawh ei ung pata ding. A thumna ah citakna nei leng pen mihoih khat suak thei ding um ing. Lungdam. Lungdam e. Kong nambat 7, Lang Thawn Thang, hehpihna tawh a mai-ah pai. Zomi MP te lakah kua thupi sa pen na hiam, thupi na sakna a hang hong gen pah in. Ei Zomite lakah MP Pi Cing Ngaih Mang thupi sa pen ing. A hang in ah bang hiam cih leh numei khempeuh in i etteh ding khat hong om ahih manin ah tua mahmah in lungdam pen ing. Ei mite sungah numeite khangto pawlphaw le i minam zong a khantohna hong kipatna ahi. Tua ahih manin ah i MP nu mah bangin ah numei khempeuh in zong pilna sangpi tungin ah mite tawh i kikim theih nangin numei khempeuh in hanciam un. Siam mahmah cei, nakpi takin lungdam. Kei zong ka lungdam ei. Kong nambat 4, Lian Man Khan Lun. Na khoi ei. A baih mahmah khan dong ziau ning e. Zolia ngah lecin Zomi ta dingin bang sem ding na hia? Zolia ngah leng ka Zomipihte a dingin ka hih theihna khempeuh tawh ma ka pang ding hi. Lungdam. Lungdam ei. Kong nambat 6, Dal Sawm Lian. Dam maw Zotang? Dam ing ei. Dam maw Zomi? Dam maw Zomi? I aw kiza kei sia Zomite mah maw? Dam maw Zomi? Ok, lungdam ei. Zolai tawh a kigelh laibu lakah Lai Siangtho le labu ahi lo koi hoihsa pen na hiam, hoih na sakna a hang nong gen thei dia? Hoih, laibu hoih ka sak pen in ah, Sia Do Khup at ahi maw, Hauhna le Khansauna thusim a cih tua mah hoihsa pen ing ei. Lungdam ei. Lungdam. Siam thei lua uh ci. Kong nambat 3, Lia Man Dei Cing. Tulaitak Zomi makaite lakah kua thupi pen sa na hia? Thupi na sakna a hang nong gen thei diam? Tulaitak MP makaite lakah Pu Cin Sian Thang mah thupi sa pen ing. Bang hang hiam cih leh amah in ei Zomite minampi in dingin gualtung i tuan nading hong makaih ahih manin ah amah thupi sa pen ing. Lungdam. Dam ei. Kong nambat 3, Gin Lian Tuang. Zomi Khawmpi USA a kibawlte lakah bang kum a kibawl thupi sa pen na hiam, a hang nong gen thei dia? Tu kum a mah thupi sa pen ing. Bang hang hiam cih leh Kawlgam panin ah i zahtak ahi i pute, MP te zong in ah, music sia, la siam khempeuh zong hong pai in ahih manin ah tuate tu kum a mah thupi sa pen ing. Lungdam. Hoih mahmah ei, lungdam. Kong nambat 2, Lia Kham Lun Niang. Na sia lua. Hih bel tangvalte theihnop mahmah pen hi ziau e, baih mahmah in cia. Pasal nei lecin bang minam teel ding na hiam? Zotang pa mah tenpih sawm ing. Amen. Bang hang? Bang hang hiam cih leh ei Zomite vaphual tawh kiciamteh thumanin citakin itna kip nei bek tham lo. Zomite it ngiat ka hih manin Zomi tangval mah tenpih sawm ing. Lungdam e, lungdam e. Hello, hello, hello. Na sia thei lua, hello. Hello. All right. Na sia thei lua hi mate. Hong thudotsak ahi, hih lai-ah U Thang Bawi, ZIUSA Media le U Sian Dim, ZIUSA te tungah lungdam kohna khutbetna tawh khatvei lai pahtawi lai ni.